Good evening tabi sa inyo boss. I-share ko lang ining video kung paano mag-accomplish ka itong mga templates na napaghurunan ka subago with Ate Cynthia and Jovelyn. So igwa po kita baling tulong templates na dapat i-accomplish. Okay? Sarong PTR template para sa NFP. Ining naka-highlight ko niyan. And then duwang PTR templates para sa milk feeding. Okay? Naka-categorize na po siya base duman sa period covered. Okay? So NFP from December to January. So sa PTR naman, MF PTR naman, separate ang February and separate man so March and April combined. Okay? So tulong sets po ang dapat ang i-accomplish. So bali, ito ining tulong ini. Okay? Digdi naman po, kung just to orient you, ini naman po mga PTRs na na-prepare ko sa UAS North District. Tayo yung i-demo ko at yan. Okay? So, igwaman akong PTR para sa December. So, mga entries digdi, iyo man ilalaag ko digdi sa bagong template. Sa number 1, uning number 2 file na ini, so entries digdi, iyo man ilalaag ko digdi sa number 2. And lastly, ining para sa March and April, kan UAS North District, iyo man ilalaag ko digdi. Okay. Pero po, igwa pong dapat na mga tandaan. Okay, so, buksan ta po ining first template as an example. So, yun na po yan ini. Okay, minimize na lang ini. Duwang notepad files. So, kung mapapansin nindo, igwang sarong sheet na ang pangaran SDO level, data man po ini hiroon sa pag-accomplish kasi para ini sa division level consolidation. Ang magamit po ka ini sina Jovelyn and Ate Cynthia na. Ang kaipuhan talang pong pakiaraman, kumbaga, ay sheet na para lang sa distrikta. So, number coded na po indigabos from 01 hanggang 25. So, para sa first district, yung mga nasa red sheets. So, second district, ining mga nasa green. Sa third district, ining mga nasa color blue. Okay? Alphabetically arranged po. So, ang 01 para sa Bakakay East, ang 02 sa Bakakay South, and so on and so forth. Sa second district naman, ang number 10, 10 ay para sa Kamalig North, ang 17 ay para sa Manito. Para sa third district, ang 18 ay para sa Libon East, 19 para sa West, 20 para sa UAS North, and so on and so forth hanggang sa Pulangi South. So, kung halimbawa, nurse kan UAS North District, digdi ka man po sa sheet 20 malagan mga entries mo. Okay? Ngayon, ang hapot, anong mga tables digdi ang lalagan mo? Ang sibag duman ay depende kung ano ang period covered na naka-indicate digdi sa file na ini. So, for example, ini, since ang file na binuksan ta ay NFP PTR, ang period covered niya ay December to January man. So, bubuksan ko na ngunyan, so consolidated report na tig-prepare ko man sa district para sa period na ini. Okay, yun na ini yan sa UAS North. Okay? So, kung mapapansin po nindo, sa district level digdi sa tig-prepare ko, igwa ng mga entries ang tables 1 and 2. Okay? Ang table 3 and 4, warang entries kasi nga para sa NFP ini. Okay? Naka-specify naman baga po dyan, no? And Nutritious Food Products. Okay? So, ganyan. Ang question, paano ta na ini ililipat digdi? Ma-retype pa ba ka mo? Dahil na po, ang gigibon lang po nito. So, hali digdi, ini ang magiging source ta, ini ang magiging destination ta. So, ang gigibon lang po nito, i-highlight po nito so may mga entries, apwera kan, total, vertical, and total horizontal. So, ibig sabihin, ini lang pong part na iyan. So, i-click ko na nindo ang kinder. Tapos, habang nakapindot ang left mouse button,
i-drag po nindo pasiring sa wasted and i-drag naman nindo pababa pasiring sa multigrade. Pag naka-highlight na pong siring ka iyan, gigibo na po nindo, pinduton po nindo so right mouse button. Okay, maluwas po ini. Gigibuhon po nindo, i-click nindo, left mouse click ang copy. Nakopya na po ito. Maduma na po kamo sa destination. So, i-click man ko na nindo ang all kinder. Yan, cell na yan. Tapos, right-click na po kamo and ang pipinduton po nindo ay, pipiliun po nindo ay ining may 1, 2, 3. Values lang po. Okay? Paste values. So values digde, mapapasiring na duman. Okay? Okay. Nahiling nito yan. Day po kamo mag right-click, copy, and then paste uning part na ini. Nasa left ka may 1, 2, 3. Kasi, siring ang mangyari ka. Ayan. Okay? So, link ang ipipaste niya. So, sala po yon. Gibuhon po nindo ay, once again, copy, tapos, right-click, paste, values. Okay? Ito. So, may 1, 2, 3. O, yan na siya. Para sa table 1 po yon. So, next, sa table 2 naman po kamo. Ang source file nindo, igong entries for table 2, kukopya man po nindo ini. Diraray. Okay. Right-click, copy. Maduma naman kamo sa table 2 sa destination. Ade? Destination po yan sa sheet 20. Yan po. Okay. Right-click, paste values naman. O, yan na po siya. Nakalaag na. O, tapos na. Igwa ng mga laag sa mga tables nito. Pero, bako man baga po sana ang tables 1 and 2 ang kaipuang laagang ki-entries. Malaag man po kamong entries sa digdi sa part na ini. Halimbawa, anong type of commodity, food commodity ang para sa NFP? Siyempre, enriched bread. Yan. So, digdi para sa tranches, malaag man kumuka yan digdi. Ugaring digdi sa kwa na ini, wala pa ko kasi pipa refer ko sa digdi sa individual sheet. Ade. So, halimbawa naman niya, okay, digdi sa part, digdi na sa destination ha. Okay. Halimbawa, tanggalon talang ini. Ito. Kanyan. Ma-demonstrate kita. So, halimbawa ngaya, gusto na nindo digding lagan entries, significant events of SBFP. So, for example, man sana ini. Iyo ini ang gusto nindong ilaag dyan. Right-click naman mo, copy. Then, madigdi ka mo sa what happened today. Digdi man ka mo sa baba kan what happened. Right-click naman ka mo. And then, paste values. Or, kung abong siring ka ito, para sa mga words, gigibunan nindo, right-click digdi, paste na. Okay? Again. Okay? Highlight ini, right-click, copy. Pag abot digdi, bako na paste values. So, ordinary paste na lang sa kataning kan 1, 2, 3 sa left. Yan. O, yan na siya. So, yaon digdi, napadigdi na sa destination. Dahil nakamuma para tour type pa. Okay? Sa lesson learned, so, halimbawa, tanggalon tayo ini. Tanggaling ma-demonstrate so pag-copy-paste tayo. So, lessons learned. Yan. Copy dito. Highlight ko na pala. So, nakiling nito. Highlight. Right-click. Copy. Pag abot digdi, right-click, paste. Okay? Na-paste na so mga contents. Ganyan. Siyempre, ang PTR ay magiging kompleto kung warang mga photos. Ade. So, halimbawa, gusto nindo ining mga photos na ilaag digdi. Ang gigibuhon lang nindo is, kung mahaba-haba bagay ini ade, i-readjust lang po gaya nindo ining part na ini. Tanganing magbaba man siya. Okay? Ngani lang, ma-accommodate itong photos mo. So, ay digdi pa lang kita ngayon. Halimbawa, sa badbad. Halimbawa, ngayon, gusto nindo ining mga photos na ini. Yan. Halimbawa, ini ngayon. Right-click lang nindo, copy. Pag abot naman digdi sa destination, right-click, paste. Yan na sa photos. Okay? Tapos na kamo digdi. Iko-close na nindo so source. Okay, nakopya na nindo sa laog So, ready na ang sa indong NFP PTR. Gigibuhin nindo, isi-save na nindo yan. Save. Yan. Tandaan nindo, digdi ka mo sa
sheet kan para sa district lang nindo. Dahil ka mo makiaram kan ibang sheets. Okay? Tabako man nindo iyan, district. Digdi lang ka mo. So, tiga demo ko ngayon. So, para sa OWAS North, kaya digdi man ako sa sheet number 20. Okay? Ganyan. Tapos na ka mo aday. Na-save na nindo. I-close na nindo yan. Na-save na nindo. I-close na nindo. So, ngayon, inina ito. So, laga nindong entries. So, dati baga 1531. So, file size naging 1847 na. Tapos, dahil nagdagdag naman. So, file size niya kan mga tig-attach nindong photos. Okay. Ang gigibuhon na nindo ka ini ay, isisend na nindo ining particular file na ini kay Ate Cynthia. Okay. Kay Ate Cynthia Aslor sa DepEd email ni Ate Cynthia Aslor. Okay. So, pwede nindo gayud ining i-rename into OWAS North NFP PTR. Just so, maging ma-recognize tools ni Ate Cynthia. Anyway, ang bubuksan niya dili, pag binuksan niya ini, ang bubuksan niya dyan ay bako man so sheet 01 to, kasi pang baka kay East Bagayan. Bubuksan niya, syempre, so pang OWAS North man. Sheet 20. Kinayaw na so laog. O siring man siya na po tabi kay itong gigibuhin do. So, pig-demonstrate ko lang, so para sa digdi sa particular file na ini, pero so technique kan pag copy-paste, parehas man mag-a-apply duman sa milk feeding PTR. So, duwang milk feeding PTRs. Okay po? So, pero, pag na-save na po nindo, pag igwa naman yung laog ining milk feeding PTRs nindo, ipapadara na po nindo ini kay Jovelyn na. Okay? Bako na kay Ate Cynthia. Okay? Just in case na dakul ka mong photo attachments, nagsurubra sa 25 megabytes ang file size, ang gigibuhon po nindo, ang suggestion ko na lang ay ilaag na lang po nindo sa Google Drive. Tanganing, ang isasend na lang nindo kina Jovelyn or kina Ate Cynthia ay link duman sa Google Drive. Okay, tatibaad po kaya dahil siya magkasya as an attachment sa DepEd email kung ang sa indong file size ay more than 25 megabytes na. Okay po? O, siring man sana po ka ito ang gigibuhin nindo. Madali lang baga tabi ade. Okay? Basta tandaan lang, so code kan district nindo, duman po ka mamalaag kan mga entries. Okay? Para duman sa tables, ang gagamitin nindo ay copy sa destination, paste values copy sa source, and then paste values sa destination. Para duman sa may mga lessons learned, copy ang highlight and copy digdi sa source, and then paste digdi sa destination. Bako paste values. Okay? Paste dapat po. So, yan po ito. Kung gwapo ka mga kahaputan, tungkol duman, lalo na sa duman sa mga turo tranches na ito, i-post na lang po tabi nito sa GC kan SBFP Milk. Okay? Para man po ma-address kan mga coordinators ta, si Jovelyn and si Ate Cynthia. So, yung man sana po tabi ito, sana nakatabang maski papano. Salamat po sa pagdangog dito. Salamat sa oras.